Abo no bwskang je 27 tarik session phai tongo, o jaga bahai khe ang obono issue no twiwi oro je chini Bidhan Sabha kendro gono a somosya no bahai khe somadhan khai manno, aboni bagwi no ani chai tongmung tongnai. Bwskango Bidhan Sabha wngkha sobse chini Tripura hasteni paithak kerong raida nok. Kisaswk sal swkang, yakheba salsani swkang chwng nugwi mano Nandanagar area o je Tiprasa rok mui kwthwng thai kwthwng phalmani abo swbai sukrup khlaijakmani. Aborok joto hasteni lukurok nugwino mankhana. Obono rwgwino tinini salo yakheba sanja jorao MLA Pathanlal Jamatia sir oro visit khlaina phaikha. Hingkhe chwng abono sai manlainai sir ni khugo je visit khlaimani yagulo bo tamo lukurok bai kok samani tamo mankha, wngkha khe Tiprasa khoroksa MLA wngwi bwswk jora twi Nandanagar-o yakheba chini Tiprasa rok je jagao mui kwthwng thai kwthwng phalwi tongo, oroi poroi khlaijakmani no bwswk jora twi bo yapri nahorno, saktharmung nahorno, abono no chwng tini silainai. Sir, chini khorango belai no hambai nono. Hingkhe belai no important jotono sai mano tinini issue no twiwi, je Nandanagar-o salsani swkang AMC ni bwkhaktwi oro mui kwthwng ma phalya, o area o clean khlaiwi ma tong rwnai hwnwi borokni dagimungni bisingtwi task force ni bahini rok phaiwi je oro jagao oroi poroi khlai phaimani chini Tiprasa luku mui kwthwng phalnai rokno. Abono twiwi tabuk swk jora nwng khoroksa Tiprasa MLA wngwi bwswk jora twi saktharmung naharjakha, abono kisa sinani muchukjakgo lukurokbo. Puila swkang chini khorang channel no hambai, tei nono bo specially hambai ma yapharo. Tinini je situation no coverage rimani bagwi. Nugwi makha chwng salnwi saltham swkang chini Nandanagar Don Bosco bwskango tabuk thik chwng bachalaijak. O jaga chwng reality bahai ba situation bahai bahai wngkha hinwi jara mui kwthwng phalnai borokni khuktwino chwng borokni dukho kostoni kokthairokno chwng khwnana bagwi tini phai sok phailaikha. Ani loge bo tongo yang chini Honorable MDC James Debbarma takhuk, ani angphayong bo bo tongo. Tei bibhinno chini warriors rok bo uklogo tongo, chwngno support khaina bagwi borok phaio. Kok khai amo hai khe chini ang to khoroksa Tiprasani MLA. Ang Tiprasani bagwi simi kok sanai, abo kok ya. Chwng to jotoni bagwino kok ma sanai, haiphano specially o jaga mui kwthwng phalnai rok chini Tiprasano kwbang. Hinkhe omo hai oroi poroi khaijakmani bo chwng nugwi tongo. Tiprasa jara mui kwthwng phalnai rokni uporono omo hai oroi poroi khaijakmani bo nugwi tongo. Chwng media ni bisingtwi ba bibhinno chini channel ni bisingtwi chwng nugwi mankha, a dino jebabe AMC ni borok phaigwi je taksa task force tongo, police prosason phaigwi jebabe borokno ottachar khai phaikha, ottachar se hinsinai hai se. Hingkhe o jaga chwng civil dress koyekjon borokno nugo, police ba prosason slai borok se swkang, borok se swkang swkang khlai ekdom misbehave khaio, kok khuk hamya sitra rok bai bukhuk per baigwi jebabe borokni je body language nugwino chwng sai mano je ekdom maya doya kwrwi hai se. Hingkhe chwng tini lukurok bai sai mankha, aro jara vegetables sellers tongnai rok bai chwng srai srai sai mankha, borokno kuno prior notice bo rijak ya, phungo phai sajak kha, nirok bebosa khaina hwnkhe tirpal kaisa norwi khaidi. Thik ase, hingkhe tirpal kaisa jodi norwi khai maiya borok, hoito tirpal nornani borok satung kutungma bagwi tirpal nornai ba, satung kutungma jorago bahai khele mui kwthwng phalnai bagwi tirpal to mari sinai, amo bomtwi doroner, amo to ekdom illogic, mane kuno jukti se kwrwi o jaga kokgo. Hingkhe thik ase, nwng nuk paikha tirpal, hingkhe tirpal tani bo tlang thangni ba, tirpal simi bo tlang thangya, tirpal ni logo logo borokni nojor le mui kwthwng, mui kwthwng, narkra dap, omo hai manwi kaham kaham, mairung, nini hokni mairung, motom mairung kaham kaham o se borok nojor. Bono se direct si gari go damani chwng nukha, jobordosti babe yaksi sului kok hamya samarok porjonto chwng nukha. Amo hai khe nugwi chwngbo tong manliya. Bibinno chini ang nukha bibinno political party ni borok rok bo phaikha. But chwng tini Tipra Mothani political colour no chwng mileage nana bagwi bo chwng phaiya. As a Tiprasani MLA, as a Tiprasani MDC wngwi tini phaikha, borokni je bus stop tamo, bahai bahai khe borok o dino suffer khaikha, bugikha. Chwng borokni khuktwi chwng kok khnana bagwino tini chwng phaio. Sobo sai mankha, oro tini 8 years chini Teliamurani Gorjung kamini khoroksa takhuk, bo 8 bosor romwi oro jaga bebsa khai tongmani. Bo 8 bosor romwi vendors license ni bagwi, trade license ni bagwi bo apply khaijak MC go, amo porjonto rijak ya. Tei khoroksa bai chwng sai mankha bukhukjwk, bo bo 3 bosor romwi apply khaijak. Tini jora borok bo kintu kunu license rijak ya. Hwnkhe borok mui kwthwng phal chanai, boni uporo se borokni livelihood income, hwnkhe borokni family oni upor se depend khai cholwi tongnani hwnkhe o jaga borok omo hai situation o borok bahai khe borok thangnai. Sorkarni duty tamo each and every citizen ni birman no borokni je osubida somoigo sorkar bachanani daitto tongo. Sorkar mane no je wngtwi, je mantwi beaini babe kuno din khai maya. Tei kaisa o jaga human rights ni je odhikar no twigwi je longon khaijakmani bo chwng nukha. Karon borok mwnwi wngwi borok mwnwi ni kaisa self respect tongo, self dignity tongo. A dignity rok pura a dino kwrwi kha, kwmai thangbai kha. Jebabe borok jobordosti khaijak kha, butwi toktwi, yakswi surwi, kok hamya rok bai sajakmani chwng nugwi mankha. Hingkhe abono je ground situation chwng study khaina bagwi chwng tini koklam sorasori borok bai salaigwi kokthai rok dukho kosto tamo tamo khaijak chwng sai mankha. Abo no bwskang je 27 tarik session phai tongo, o jaga bahai khe ang obono issue no twigwi oro je chini Bidhan Sabha kendro gono a somosya no bahai khe somadhan khai manno, aboni bagwino ani chai tongmung tongnai. Bwskango Bidhan Sabha wngkha sobse chini Tripura hasteni paithak kerong raida nok. O jaga no joto somadhan, joto bill, joto ain, law, joto no or jaga no bill pass wngo. Hingkhe o jaga no borokni bagwi permanent kaisa solution ni bagwi lama de tikhlai manno, discussion ni bisingtwi Chief Minister tongnai, Speaker tongnai, o jaga chini mayor bo tongnai, o dino borokni bisingo no alochona khaimani bisingtwi borokni permanent solution de khlailai manno. Not only from this Nandannagar, nini road side o jara bebsa khainai, borokni simi ya, Agartala wngthung, Udaipur wngthung, Teliamura wngthung, je jaga go chini Tiprasa rok bebsa khaina thangkha hingkhe kuno na kuno babe hoirani khaijago, hoirani sikar wngo. Borokno bo chwng, borokni bagwi protection ni bagwi no chwng kok sanai. Overall Tripura go je chini Tiprasa tongnai, ba oro jaga to tini Tiprasa simi ya, non Tiprasa vendors ba bebsa khainai bo tongo. Borokni bagwi bo jotoni bagwi no chwng Bidhan Sabha go kok tisai kok sanai hinwi tini chwng phaijak oro jaga. Sir, tei kaisa kok. Chwng nugo, tabuk Bottola o nainani thangkha khe fruits phalnai rok kwbangma no lama kinaro tongo. Hwnkha hwnkhe tabuk Tiprasa no nainani thangkha hwnkhe road side o chini Tiprasa bo tongo, borokni borok no nainani thangkha hwnkhe GB badik, GB rogo je road side rogo fruits phalnai, hwnkhe ayang Bottola rogo fruits phalnai kwbangma no tongo. Hwnkha hwnkhe borok no khe action tangwi naharjak ya, Tiprasa rok no khe tangwi action naharjak, why? Boro fair abono. Au, chwng nugwi mano, action nahorjaya hingwi maya. AMC ni hoite chwng nugo, Agartala go hawkers rogo tami sanai sap khaijakmani rok waisa waisa nugo. Waisa waisa nugo. Belai kom hai se. Phiya ba Bottola hai rogo lama genjami khaigwi jebabe bebsa khai tong. Abo borok hoito sai maya, just formality maintain khaina bagwi de waisa swk thang terwi bukhraio, sap khaina bagwi thango. Phiya ba illegally babe kwbangma ri tongo. Even not from je Tripura ni citizen simi aro, Tripura ni baire jara Bangladesh, illegally jara Bangladesh ni phai Bangladeshis porjonto riksa chaloknai kwbangma aro burung burung tongo. Kwbangma chini vendors license sara bebsa khaina Agartala kwplwng tong tong le. Borokno khe tamoni bagwi action naya? Abo to proshno phaio. Hingke naikha hingke soman babe naidi. As per Indian Constitution, each and every citizen has equality rights. Hingke equality rights tongkha hingke soman babe naidi, soman babe treat khaidi. Oro jaga Agartala Municipality Corporation under o prai 6 lakh borok tongo. 6 lakh borokni bisingo chini Tiprasa bebsa khaini koijon ba? Besi hingke hardly 60 to 70 jon angano. Borokno porjonto chwng tini accommodation ri maya, sorkar twtwi naikha hingke borokno bo rina nangnai hai se. Borokno chwng to chwrwi khogwi tong, kok sai tongo, phiya ba soman babe sorkar naikha khe borokno 60-70 jonano rinani kuno matter ya, it doesn't matter, ekdom easy si hai si borokno kaisa nok tangpha ridi, kuno permanent solution tikhlai ridi, thai ri ridi hai si, tini sadong kutungma borok bebsa khaima tongo, sadong kutungma khaimani sen si yokya, o jaga se rwkhlaijak kho. Oro jaga rwkhlaijagwi jobordosti borok kuno mote nijeni rang bai mui kwthwng paitwi phaimani morok morok ma khe paitwi phaimano tini phalna phaima porjonto si phalwi manliya. A dino borokni bwswk loss wngkha, a loss no sorkar rwdi rino tabok? Proshno phai bwle, abono Bidhan Sabha koklam kanai hai si. Je jaga borokni uporo manhani khaimani ek nombor, tei kaisa wngkha borokni je sak sobjini je khoi khoti wngmani, a khoi khotini bo jaga compensation rinani bagwi o jaga abasti sajaknai hai si. Tei kaisa sir paithak kok hwnkhe, kwbangma no nugwi tongo montri rok bo, chini Tiprasa montri rok bo tongwi no tongo, tabuk wng tong jora bo tongwi no tongo, chwng nugwi no tongo. Wngkha hwnkhe borok le Tiprasa rokni bagwi obo to hai khe road side o mui kwthwng thai kwthwng phalnai rokni bagwi tabuk nainani thangkha hwnkhe Lake Chomoni oro jaga watwi pantwi sago kwlaiwi mui kwthwng phalwi tongani nango. Borokno twiwi hinkhe oro jago je Nandanagar o je tabuk mui phalwi tongmani, aborokno twiwi kwbangma Tiprasa montri rok tongwi tongo, borok le kunu khorang tisaya da abono twiwi? Tabuk jora to as per ani knowledge, tabuk jora to kuno kok tisamani social media bisingtwi ang nukya, srai srai sanai nukya le nukya. But chwng jara elected MDC tongnai, MLA tongnai, bar bar chwng phaikha, nailai phaikha, je mansak chwng chaitok laigo. Bwswk jora twi je solution khai manno, amo to chwng guarantee rwi maya. Phiya ba bwswk jora twi, bwswk jora twi chaitok ma thangnai, movement khai ma thangkhe chwng khai thangnai, andolon ma khainai khe chwng khai thangnai, Tiprasani bagwi. Jara omo hai khe mui kwthwng phalwi jara harassment khaijaknai bagwi chwng kok tisanai. Phiya ba tabok jora le kintu kuno keboni bukhuk twi ani nojoro kuno media bisingtwi, print media bisingtwi le ang le nwng le nukya kho. Khuk tisaya hwnkhe borok tangwi khuk tisaya, borokni Tiprasano, borokni bosongni borokno tangwi tabuk phano khuk tisaya, tangwi hwnkhe borok kuchuk level o no tongwi tongo hwnkhe kisi sale khaimano, abo to hai swngmung bar bar no phaio. Emni to belai khe nangmani question wngkha, ang jehetu nirokni media ni bisingtwi ang request khainai, chini tribal welfare minister jehetu yapha tongo, mane Tiprasa hamkrai ni montri siba, bono tini bo nai tongkha hwnkhe ba ani kok samani no je request no bo nuklang thung, ang bono kubo koinai. Chini Tiprasa rokni bagwi mui kwthwng bazar, musudo mui kwthwng simi ya, ri dugan hoite suru khai pai different types of je business khainani sep sap rinani bagwi tribal welfare department ni hoite alada babe teisa specially sep sap najak khe hamnai, hinkhe o situation no boni nojoro bo bo kwlai khana kha khaio, bo bo omono gombhir babe kuthuk khe nainani chaitok lang thung. Erpore boni uporo chwng bisas khaio, bo khaiya haiya, bo bo jodi wngkha hwnkhe chwngbo chini torof theke written chwng proposal ri rinai, borokni sep sapni bagwi kuno ekta accommodation rinani bagwi chini torof theke bo chwng proposal rilainai, MDC ni torof theke rinai, ADC ni torof theke bo borok rilang chwng, ani bektigoto bhabe bo ang chini je minister, honorable minister no bo chithi suinai, borokno kaisa permanent solution ni bagwi tamo khlailai man, abo kok tisanai. Phiya ba borok tamoni kok tisaya, tamoni bagwi chupchap tong, abo le ang sai maya.